Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Jadi waktu membaca la ilaha illallah, tidak ada yang sempurna kecuali Tuhanku Allah. Kemudian Allah, Tuhanku sempurna. Kemudian sidin yang sempurna. Nah, lamun yang kayak itu, insya Allah hati kita itu sehari-sehari bertambah himung, bertambah senang, bertambah lapang, bertambah gembira. Dengan adanya hati senang, hati gembira, maka badan kita sehat. Dan orang melihat kita awet muda. Kenapa jasin itu jalan sesar sehari, pina sesar bemanis serupa. Nah, resepnya hajin meminum jamu Madura. Sebenarnya resepnya itu adalah hati lapang. Hati lapang itu karena ilmu ada di dalam hati. Di antaranya sudah yakin bahwa ada bisi Allah. Allah itu bersifat saraba sempurna. Kada ada kekurangan sesuatu pun. Dan yang bersifat sempurna ini milik bagi kita. Allahu Rabbi. Allah itu milik aku. Di samping itu apa-apa amalan yang diberi sudah oleh Abah dipakai. Di antaranya tarekat samaniyah diamalkan saban subuh lawan saban maghrib atau mbah asar. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Abah ulangi, la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian membaca wasiat sidin 4 kali berturut-turut. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Jadi tarekat samaniyahnya itu tadi diamalkan pagi sore, doanya pun 4 berturut-turut, sekurangnya limbah sembahyang subuh aja. Kalau bisa sore pun dibaca juga. Pertama, orang yang mengamalkan 2 macam itu tadi, tarekat samaniyah dan wasiatnya. Pertama diberi ilmu ma'rifat. Yang kedua dimurahkan rezeki yang halal. Mana sugih, mana halal. Hakunlah sugih halal pulang. Nomor 3 ditulis jumlah wali kutub. Jadi anak-anakku semuanya barilah waktu limbah subuh, limbah asar atau limbah subuh, limbah maghrib, baca la ilaha illallah 166 kali, Allah 66 kali, Hu 77 kali. Kemudian Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut. Tasbih jangan kada bisi. Kopi jangan kada minum sedikit barang. Dan
yang lebih-lebih penting lagi dirancaki duduk di majelis wali Allah. Nang jelas sudah Datuk Kalampayan itu wali, itu jelas sudah. Kalau kita ziarah ke sana, duduknya aja berapa situ hitung memecah intal. Belum lagi kita memandang akan kuburan situ, belum lagi kita membaca yasin, belum lagi kita membaca tahlil, belum lagi kita membaca wasiat beliau. Setiap orang ziarah ke makam Kalampayan, Sidin minta kepada pulang nang ziarah membacakan wasiat Sidin di dalam ziarah itu, yaitu belum lagi kita membaca wasiat beliau. Setiap orang ziarah ke makam Kalampayan, Sidin minta kepada pulang nang ziarah membacakan wasiat Sidin di dalam ziarah itu, yaitu pertama membaca Qul huwallahu ahad 13 kali, sholawat Nabi 14 kali, Fatihah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Ini supaya anak-anakku semua nang ziarah ke Kalampayan jangan kada membaca wasiat Sidin itu. Ada aja tulisannya di muka kubur itu, ada wasiat Sidin itu, ada tulisannya. Pertama membaca Qul huwallahu ahad 13 kali. Sholawat macam-macam, sholawat sallallahu alaihi Muhammad ka Allahumma sholli ala Muhammad ka 14 kali. Yang ketiga surah Fatihah sekali. Yang keempat Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Lain dari itu terserah nak baca yasin, tabarak, batahlil. Hanya meminta kepada Allah, bertawassul, ya Allah ya Tuhanku, ulun minta kepada Engkau dengan berkat Datuk Kalampayan supaya ulun balaki ijah. Astagfirullah, salah diralat. Masalah tonton membaca, ya Allah ya Tuhanku, ulun minta kepada sampian bertawassul dengan Datuk Kalampayan supaya ulun guru ijai dapat bini pulang. Nah itu bujur, kada salah kada. Amin. Nah kadudi tasbih ada di badannya, malaikat Allah Ta'ala yang di langit semuanya memintakan kepada Allah supaya dosa-dosa orang itu dihapuskan. Jadi kira-kira anak-anakku semua jangan ada nang kada bisi tasbih, jangan tasbih nang di dada itu aja 2 biji, lawan nang di patangan tasbihnya sebiji. Ada kalau di patangan sebiji nang mencingnya ada. Dengarkah? Jadi ikam bisa tasbih berapa? Hah? 3 bujur sudah 100. Kalau abah bisa tasbih 2. Nah, terbanyak ikam bisa. Marilah tasbih sama-sama kita praktek supaya menjelang. Andai kata tasbih itu nang 33 kah, nang 100 kah lawan kepalanya ada di badan kita, senantiasa malaikat mintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dosa-dosa kita. Walaupun kada dikantek lawan tangan, asal ada di kantong. Ibaratkan membawa jauh
tasbih sepalik lain nang tiga dari lain menukar tasbih buntungnya nang murah-murah aja, jangan nang larang-larang asal ada bisi. Apalagi kalau bisa mengambil ijazah tasbih lawan guru itu mengambil ijazah lawan gurunya sampai kepada Sayyidina Muhammad SAW, yang diantara fadilatnya ijazah tasbih itu masuk surga bi ghairi hisab. Limbah bangun dari kubur tengah dari dalam surganya aja, kada tahu bapanas di padang mahsyar, kada tahu betiti siratal mustaqim, kada tahu betimbang, kada tahu berhisab. Pokoknya bangun di kubur ada di surga. Nah, itulah ijazah tasbih. Satu lagi ijazah bersalaman. Rasulullah bersabda, siapa bersalaman dengan aku dan sampai hari kiamat, jazah musafahah, saya masuk surga karena berhisab juga. Ada lagi yang semacamnya berasuk tangan, kalau bersalaman minta, berasuk tangan minta. Ada lagi itu libasul khirqah. Guru itu memasangkan pakaian yang kesiden diandak di kepala, diandak di bahu. Nang bakas pakaian guru itu diandak. Nah, atas tasbih nang pakaian guru diandak di tangan. Nah, itu semuanya satu persatu daripada 5 perkara itu adalah tujuannya masuk surga bi ghairi hisab. Dan itu ada silsilahnya dari guru ke guru sampai kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, minum kopi selama rasa atau bau kopi masih ada di rongga seseorang, maka malaikat semuanya mintakan kepada Allah supaya dosa orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kepada anak-anakku yang udah mengambil ijazah bersalaman dan tasbih, hendaklah jangan kada menginum kopi sehari semalaman walau sedikit barang minum kopi. Nah, selama kopi itu masih ada di dalam rongga kita, baunya, bekasnya itu, malaikat mintakan ampun segala dosa kita. Yang ketiga terakhir, selama kita duduk di hadapan atau di majelis orang waliullah, selama duduk di situ malaikat semuanya memohon kepada Allah, ampunilah dosa orang itu semuanya. Waliullah ini nang hidup lo nang mati sama, nang sudah dikubur atau nang belum dikubur. Cuma anunya bedanya, kalau nang dikubur kita kada kau berpandar lagi, dan kita kada kau melihat lagi lawan sidin, dan kita kada kau lagi bersalaman lawan sidin. Sidin sudah dalam kubur, ya Allah. Kalau nang masih hidup kau bersalaman lawan sidin, kau melihat lawan sidin. Apabila sidin melihat kita atau kita melihat sidin, ada disebutkan di dalam riwayat kita, inna lillahi rijalan man nadha ilaihim nadratan sahida sa'adatan la yashqa ba'da abada. Ada satu riwayat, man nadharu ilaihi nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat
akan seseorang dengan mata beliau. Orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Atau beliau pada melihat kita, tapi kita melihat non beliau. Ada cengangnya kita lansidin minten. Maka si kita ini ditulis untung dunia akhirat. Lamun sidin melihat lawan kita, kita melihat lawan sidin, luar biasa. Nah, inilah hidup kita siang malam ini. Pertama, menuntut ilmu, mengakibatkan kita ini sehari demi sehari bertambah untung. Jangan sehari-sehari bertambah rugi. Menggunakan mata, menggunakan muntung, menggunakan awak. Awak duduk di majelis waliullah, mata memandang waliullah, tangan bersalaman lawan waliullah, di awak ada tasbih. Sudah rancak kita mendengar apabila orang duduk di majelis waliullah, sama ada yang hidup maupun yang mati, duduknya itu sekadar memecah intalu sabiki, intalu mantah. Intalu mantah itu ambil sabiki, diketek lawan tangan pecah. Duduknya di majelis wali sekadar itu aja, satu mat mana. Maka pahalanya kita duduk satu mat itu lebih banyak daripada mulai keluar di parut beribadat siang malam non-stop sampai mati. Misalnya ada seseorang namanya Abdullah, dia duduk di majelis wali sekadar memecah intalu sebiji. Ada seseorang namanya Abdurrahman, mulai keluar di parut Uma langsung beribadat siang dan malam, umurnya 100. Ada senampihan beribadat 100 tahun mati. Maka Abdullah itulah yang paling sugih pahala daripada Abdurrahman tadi. Nah, itulah artinya cara orang mencari keuntungan hidup. Ma'andak akan burit duduk di majelis waliullah, sekadar memecah intalu sabiki. Kalau duduknya seperempat jam memecah intalu berapa biji? Coba bayangkan, kali akan aja untung benar. Cuma kalau orang munafik duduk di majelis wali itu sama dengan burung duduk di dalam sangkar. Dia berpikir hendak keluar daripada sangkar itu. Rasa kada nyaman di dalam sangkar. Dia lengah daripada Allah. Dia duduk bukan di majelis wali. Dia kada bisi tasbih. Dia membuang-buang waktu. Mata kada melihat kepada orang soleh. Telinga kada mendengar kata-kata orang soleh. Tangan kada bersalaman lawan orang soleh. Beelang bukan ke tempat orang soleh. Jadi salah inya juga kada menggunakan awaknya kepada yang semestinya. Jelas saja kada. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, diberi hidupnya itu susah. Selain daripada di dunia susah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dia bangun dari kubur ke padang mahsyar di dalam keadaan buta matanya. Kata gampangan orang buta berjalan mulai di kubur ke padang mahsyar. Tahantuk-hantuk. Lalu berpanggil lawan Tuhan, Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ulun di dunia ya Allah melihat saja mata, kenapa limpah bangun di kubur ini picak. Ujar Tuhan,
Sudah berapa pelajaran-pelajaran disampaikan guru-guru agama, tapi ikam kada mau mendengar. Ada juga yang mendengar kada asik, kada menurut, kada memakai. Jadi walau umpat mendengar tapi kada asik, kada menurut, sama aja lawan yang kada mendengar juga. Hidupnya susah, kena bangun dikubur menuju pada mahsyar itu picak. Wa kadzalika yauma tunsa. Karena demikianlah pada hari kiamat ini engkau tidak dilayani sama sekali, dibiarkan sama sekali oleh Tuhan. Ya Allah, kasihan. Jadi anak-anakku semua, taubatlah kita daripada segala kesalahan yang sudah lewat. Janganlah berjalan kecuali ke tempat orang soleh. Jangan bakawan kecuali orang yang soleh. Jangan melihat kecuali kepada orang soleh. Jangan ziarah kecuali ke rumah orang soleh. Dan jangan kada bisitas. Dan sehari semalaman jangan kada minum kopi walau sedikit. Di samping itu apa-apa amalan yang diberi sudah oleh Abah dipakai. Di antaranya tarekat samaniyah diamalkan saban subuh lawan saban maghrib atau mbah asar. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Abah ulangi, la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian membaca wasiat sidin 4 kali berturut-turut. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummata Sayyidina